kawéntenan sang pinaka duta, ri sampun ngranjing mrika ka pasraman, raris matur kawéntenanipun majeng ring Ida Sang Maraga Pinandita. Titiang duta Prabu Bali. Daging nawegang titiang Ratu, Ratu Sang Maraga Brahmana Luih. Titiang puniki boya nénten tios wantah utusan, utusan sané mangkin pedek tangkil ring ajeng. Titiang kautus olih Ida Sang Prabu Bali, linggih Ida Sang Prabu Udayana. Prabu Udayana. Inggihan kawéntenan linggih Ida sané murbaning jagat Bali, menawi Palungguh Ratu sampun pawikan sané mapesengan Ida Prabu Udayana Warmadewa. Panjak Ida ara-ara. Napi té mawasanayang kantos titiang kautus tangkil majeng ring linggih Ratu Sang Maraga Brahmana, saduaning sané mangkin kawéntenan pamekas iriki ring jagat Bali Ratu, panjak-panjak ring jagat Bali sakadi kakenéning biapara kawara-wara kawéntenan Ratu. Titiang katitah mriki. Rasa tan sida antuk kawéntenan Ida Sang Prabu jagi pacang nabdab kawéntenan panjak rikalaning keni wara-wara, nika mawasanayang titiang puniki sané mangkin kautus mangda prasida tangkil majeng ring linggih Palungguh Ratu. Mendek pandita katur nabdab jagat Bali. Ida Sang Prabu sampun sauninga ring kawéntenan kawikanan Palungguh Ratu Sang Maraga Brahmana Luih sané gumanti saking tanah Jawi rauh mriki ka jagat Bali ring pasraman Sila Yukti. Titiang mangda prasida menak Palungguh Cokor I Ratu. Tunas icang titiang mangda suéca ledang Palungguh Ratu nabdab niki kawéntenan panjak-panjak ring sajebag jagat Bali. Kadi asapunika titiang kautus Ratu.